Харчыхтар Асхыс аймаанда 29 марттаң хайынып пастадылар. Пӱӱнгі кӱнге мында оларға тӧрт кізі ысчатхан. Оларның аразында пір ле кізі вакцина турғыстырған. Вакцина имнег тураларынзар ам даа читіре килбеен. Прививкалар турғызары узаратылчалар. Имҷілер ізенчелер, харчыхтаң тоғыр вакцина тузында толдыразынаң килеріне. Аптекаларда ол имнерні ахчаа садыс алҷаң оңдай пар. Олох туста Асхыс аймаанда кискек ағырии ам даа иртпинче. Кӧбізін ағырчалар палалар. Кискек ағырии пу 2 неделяға ӧс парды. 2 неделя аразында 99 кізі ағырыбысхан, оларның аразында 68 пала. И ниме, кӧбізі ағырчалар пу, хайди тигі, садикке чӧрчеткен палаҷахтар. Пістің пилтір аалда, Новостройкада, ікі садик чабыл парған карантинға, «Колокольчик» и, ниме, «Виктория». Чағдапча хара нымырха ӱлӱкӱн. Кӧп чон сыыраттарзар сығар. Тағда чатчатхан туған-чағыннарының сӧӧктерін арығлирға кізілер пӱӱннең ӧк сыхчалар. Орыннарда аал чӧптері сыыраттарны харчыхтардаң тоғыр имнернең арығлап саларға киректер. Сельский советха, каждый поселениеға, главаларға предписание пирілген, ниме, сыыраттарны барьерная обработка, харчыхтардаң тоғыр обработка идібізерге хара нымырха алнында. Но хай сельский совет пу чыл, ниме, иртірче, а хайзы ахча чоғыл тіп, ниме, сымны полып салдылар. Роспотребнадзорның тоғынҷылары прайзын сизіндірчелер. Сыыраттардаң айланза, ибде пос-посты кӧріглебізерге, харчыхтар пар ба, чох па. Харчыхты сығарып, имнег туразынзар парарға, аны сыныхтаға пирібізерге. Ысырт салған кізее имнег полызии хайди даа киректелче.